Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine karşınızdayız. Biliyorsunuz ki babam Covid hastalığına yakalandı. Bugün tam 6. günümüzdeyiz. Görüldüğü gibi sağlıklı bir şekilde bu Covid hastalığını geçiriyoruz. Tabii ki kür tariflerimiz vardı. İlk kür tarifimizi size vermiştik. Bugün de ikinci kür tarifimizi vereceğiz. Allah'ın izniyle bu kürler sayesinde bağışıklık sistemimizi güçlü bir şekilde çalıştırdık. Boğaz ağrılarımızı, eklem ağrılarımızı, öksürüğümüzü kestik. Ve şimdi babam 6. gününde süreci size anlatsın. Nasıl geçiyor babacığım? Çok iyi geçti 6 gün. Öksürüğüm kalmadı. Her şeyim bitti. Şu anda Türk gibiyim. Bu şeyler karşısında. Kürlerin karşısında çok etkili oluyor yani. Herkese tercih ederim yani. İyi geliyor yani. Doğal antibiyotik arkadaşlar. Evet. İlaç kullanmadan evde doğal antibiyotimizi yapıyoruz. Hasta olmayanlar da kullanabilir. Evet. Yani Covid olmayıp da boğaz ağrısı, boğaz sıkıcık yapan kuru öksürük kullanabilir yani. Öyle o Covid olmaz şart değil. Evet, özellikle bu kış aylarında soğuk algınlığı, boğaz ağrısı, öksürük Hemen gibi etkisini fark ediyorsun. evet durumlarda bu vereceğimiz iki kürü de kullanabiliyorsunuz. İlk kürümüzün tarifini vermiştik. Bugün de ikinci kürümüzün sizlere tarifini şimdi annemle beraber vereceğiz. Ben şimdi annemin yanına gidiyorum. Evet, şimdi de annemin yanındayım. Merhaba anne. Merhaba canım, hoş geldin. Yeni kürümüzü yapacağız, ikinci kürümüzü. Önce de yapmıştık birincisini, bunu da ikinci. Farklı malzemelerine. Farklı malzemeler ve bu kür diğerinden biraz daha farklı. Başka sağlık sorunlarınıza da iyi gelecek. Çok ama çok iyi bir kür. Annem bunu biz hastayken de zamanında çok yapardı. Çok faydasını gördük. Sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Bizim bu verdiğimiz kür tarifleri olsun, farklı benim yine vermiş olduğum tarifler olsun. Genelde denenmiş tariflerdir. Yani rastgele tarifleri sizlere vermiyoruz. Deneyip olumlu sonuçlar aldığımız tarifleri sizlerle paylaşıyoruz ki siz değerli izleyicilerimize de şifa olsun diye. Bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen aşağıda abone ol kısmı var. Oraya tıklayıp abone olursanız çok ama çok seviniriz. Yine çok güzel tariflerimiz gelecek. Şimdi bu kür ne işe yarar? Öncelikle onu size anlatacağız. Çünkü tüm detaylarıyla sizlere anlatmak istiyoruz. Öncelikle bu kür tarifi soğuk algınlığı, boğaz ağrısı, kuru öksürük gibi hastalıkları çok ama çok iyi geliyor. Özellikle kış aylarında maalesef ki hepimiz bu sorunlarla uğraşıyoruz. Kendiniz doğal antibiyotiğinizi yapıp bu sorunlardan kurtulabilirsiniz. Ama bunun yanında başka neye iyi geliyor? Annem sizlere anlatsın. Evet canım. Öksürüğünü söyler mi? Öksürük. Evet, bu yağ yakımına falan da Evet. diyordun ya anne. Yağ yakımına faydası oluyor. Zayıflatıyor. Evet. Metabolizmayı çalıştırıyor. Evet canım. Bunu her zaman yapıyorum zaten. Böyle hastalanmadan da önce de yapıyordum. Çocuklara da yapıyorum önce de. Bunu çok iyi geliyor. Eşime yapıyorum şimdi. Çok bir faydasını gördü eşim. Evet, bağışıklık sistemini çok ama çok güçlendiriyor. Dediğimiz gibi kilo vermek isteyenler de bu kürü yapabilirler. Ayrıca bunu içtiğinizde acayip derecede tok tutuyor. Bu özelliği de çok güzel. Hem yağ yakımına yardımcı hem şifa olan bir kür tarifimiz. Şimdi malzemelerine geçelim. Annem tek tek sizlere söylesin malzemelerini. Yaparak söyleyelim istersen anne, Tamam. ya da daha rahat olur. 1 kupa bardağı su. Musluktan olmasın lütfen. İçme suyu. İçme suyu olsun. İki tane ceviz. Evet. Suyumuzun içerisine tek tek şimdi malzemelerimizi atıyoruz. 2 kayışı. Kuru kayısı. Zencefil mi anne? Evet. Bir tatlı kaşığı zencefil. Çay kaşığı da olabilir. Evet. Bazen çay kaşığı da. Tatlı değil. Ben yanlış söylüyorum. Çay kaşığı. Ha, aynen. 1 çay kaşığı tarçın. Evet. Koyduk. Şöyle 1 tatlı kaşığı da bal.
koyuyoruz. Şöyle yarım limonum var. Bütün de sıkabilirsiniz, yarım da. Yarım limonu sıkıyoruz. Limonun suyunu kullanacağız. Evet. İsteyen yarım, isteyen bir adet limon kullanabilir. İsteğe bağlı. Koyduk. Bunu kaynatacağız. Orta ateşte önce güzel bir karıştırıyoruz. Tüm malzemeler birbirine geçsin arkadaşlar. Sonrasında kaynamaya bırakacağız ve nasıl kullanıldığını sizlere anlatacağız. Gerçekten bu kürü yapın. İnanın hepiniz teşekkür edeceksiniz. Gerçekten mükemmel bir kür. Her derde deva. İlaç kullansanız bile böyle şıp diye anında kesecek bir şey bulamazsınız. Her zaman evde yapılan doğal kürler, tarifler bizler için çok değerli. Çünkü hiçbir şekilde zarar yok. Tamamen organik evimizde olan ürünlerle bu kürümüzü yapıyoruz. Babam Covid hastası olduğu için biz babama bu 6 gün boyunca bir diğer kürümüzden bir de bu kürümüzden verdik. Bunun yanı sıra zaten normalde de annemin kullandığı kür tarifleri bunlar. Demiş olduğum gibi çok ama çok sağlıklı, tüm hastalıklarınıza yardımcı olabilecek bir kür. Yapın, gerçekten inanın çok ama çok faydasını göreceksiniz. Biz şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Fokur fokur kaynadıktan sonra ocağın altını en kısa getiriyorsunuz. 5 dakika kaynatıyorsunuz. Ocağın altını kapatıyorsunuz ve 5 dakikada dinlenmeye bırakıyorsunuz. Sonrasında nasıl kullanılacak size tüm detaylarıyla anlatacağız. Evet, kürümüz ne durumda anne? Dinlendirdik 5 dakika. Evet. Şimdi açacağız. Bu arada kupa bardağımızı değiştirdik ki şöyle rengini falan, iç malzemeleri görün diye aynı ölçüde başka bir bardağa geçiş yaptık. Evet canım. Oh, şifa olsun. Nasıl yararlı, nasıl güzel. İçindeki kayısıyı da al istersen anne. Alacağım. Bu bardağımız büyüktü ya Aslı. Ondan. Biraz taştı ama neyse. İyice ılısın. Tamam, böyle kalsın anne. Sıcak da servis yapabilirim. Sıcak da içilmez diye düşünüyorum ben. Ben ılıkken daha çok seviyordum çünkü. Evet, neyse arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir kaşıkla cevizini, kayısısını alıp yiyebilirsiniz artık şu saatten sonra. Nasıl kullanıyoruz anne bunu? Anlat sen detaylı. Bunu suyunu için, cevizini, kayısısını da yiyin beraber. Evet. Sabah ve akşam 2 defa kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi biz bu kürü babama götürelim. Şöyle kürümü hazırladım. Eşime götürüyorum. Evet. Kürünü getirdim hayatım. Ürünümüz gelmiştir. Teşekkür ederim. Kürümüzü içeceğiz. Hemşiremizden şöyle kısa bir detaylı bir şekilde dinleyelim. Bu kış aylarında çok güzel. Yani illa ki hasta olunacak diye bir şey yok. Her zaman da içebilirsiniz. İçindeki özellikleri Öksürüğe, var. boğaza çok iyi gelen bir şey yani kürümüz. Evet, özellikle kış aylarında grip oluyoruz. Soğuk algınlığı geçiriyoruz. Eşim çok faydasını gördü. Bak Evet. bir hafta demedi bu hastalığı atlattı. Anne biraz şöyle sen gel. Babam maskesini çıkarıp Evet. malzemelerini yiyebilir. Önce babam zevkle tabii ki cevizini ve... Bak. Cevizini, kayısısını. Vitaminlere bak. Evet. C vitamini çok koy bundan, bu hastalıklardan. İçinde her şey var. Çok güzel. Oo. Sıcak, ılık fark etmez arkadaşlar bu Nasıl arada. severseniz. Boğazların- İsterse ılık için, Boğazların- isterse sıcak için. Hemen et dişini görüyorsun. Boğazların böyle yağ gibi oluyor, yumuşacık. Gıcıklığa falan da çok iyi geliyor, boğaz Evet. gıcıklığına falan. Tabii. Biz bu arada uzak duruyoruz, mesafemiz. Babamın da zaten artık 6. günü. Geçti ama yine de uzak duruyoruz. Evet, yani. yine de kendimize dikkat ediyoruz. Yarın Allah'ın izniyle son günü, biliyorsunuz artık bir hafta. Aynen. Babam artık aramıza katılacak ve çok Bitti. mutlu görmüş Evet, olduğunuz evet. gibi. Allah'a şükür. Anneciğim, bu kür tariflerin için sana çok ama çok teşekkür ediyoruz. Herkese Helal tercih olsun ederiz. yavrum. Bu elimde geldiği için her zaman yararlı şeyler yapıyorum.
Şifa olsun diyelim Evet, herkese. Herkes tercihimiz. Herkes yararlansın inşallah. Oh. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın kendinize. Hayatım helal olsun sana. Ellerinize sağlık. Hastalığı atlattı bak sayemde. Bak hastaların bir teşekkür et hayatım. Teşekkür ederim herkese. Her zaman ediyor, her zaman canım. Sizler de inşallah sağlıklı bir şekilde hastalıklarınızı atlatırsınız. Temennimiz o şekilde. Herkes aşısını olsun. Ve mutlaka aşılarımızı olalım. Bu da çok çok önemli arkadaşlar. Babam bakın tam 3 tane aşısını vuruldu. Bunun da etkisi önemli tabii ki. Aşı olmayı herkese tercih ediyorum. Hafif geçirirsiniz. Sağlıklı beslenerek bu kürlerimizi yaparak da şifalarınızı güzelce alırsınız bu şekilde. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Hoşça kalın. Bunu içtim, vücudum böyle kendine geliyor.